Awe, despues di un bunita, bo por bisa celebracion grandi di Carnaval, nos tur por mira atras riba algo di ta hopi orguyoso di dje. Aruba realmente a duna un bunita tributo na e celebracion di 70 aña Carnaval. Tabata tin 4235 participante den e parada fin di siman y casi 800 boluntario cu hunto a percura pa un espectaculo di marca mayor. Nos a mira un celebracion di creatividad, di un parada sumamente colorido, luhoso, cu hopi ambiente, cu nos tur por a goza di dje aki na Aruba y mundo henter. Y pa esaki mi kier felicita henter Aruba. Pabien, Aruba, cu un bunita celebracion di 70 aña di Carnaval. Y mi kier gradici tambe tur esnan cu a haci esaki posibel, cu ta un gran cantidad di hende, pero mi kier si menciona SMAC cu a organisa esaki, cu no tabata facil, pero organisa si, cu e participantenan cu a haci e paradanan asina grandi, e lidernan di grupo, musiconan y tambe nos autoridadnan policial cu a percura pa tur cos cana na orden, nos departamentonan, DOW, Serlimar, CMO, cu Rode Kruis, cu a percura pa nos tin un hospital, y asina tur esnan cu a engrandece nos Carnaval y esnan cu a bay mira y apoya nos participantenan. Un pabien, Aruba, cu un bunita espectaculo y awor aki nan cu e fiesta aki ta practicamente tras di lomba, ban sigui cu e mesun entusiasmo, cu e mesun creatividad, cu e mesun positivismo pa nos por hiba nos pais padilanti tambe.